Hei blogilukejat! Tänään mä otsustasin tehdä teille yhden video, millä formaattoin siis Do It Yourself Project. Mä olen sellaista videotekemisiä varianttia enemmän katsottanut, että se on mun jaoks päris uusi esi. Mä luulen, että mä saan sillä vielä vähän makkamaan, että saatte arvoa mitä mä tein. Do It Yourself Project tulee siis sellainen koittinen. Muitakin mä teen sellaista koittista natukia teissuvuisen variantin. Et mä en kasuta siellä mitään musta nakkaa, vaan mä kasutan siellä jaoks sellist kunstkarusnakkaa leopardin mustilla. Ja ka se kile, mis siis läbi paistab ja sinna kotti sisse tuleb, selle ma ostsin Jyskist. Ja selle meeter oli liigi kaudu 4-5 eurot. Ostsin seda 0,5 meetrit. Vaja läheb muidugi ka veel kääre. Ja joululauta ja kriitti ja nyt vastaakkaat pikkudes teillä on mukavaa mulle päätä. Ja muidugi on vaja kõhille mõmblusmasinat, aga sinna ma veel jõuen. Alguses oleks mul vaja siis teha ära sellele viidele ruudustik. Või noh, õigemini kõigepealt ma peaks üldse lõikama selle õige suuruse ja kuju sellest riidest. Ma olen pooled. Ja siis hakkan ka seda mustrit siia joonestama. Ja hiljem lõikan siis need ruudukujulised tükid sealt välja. Ma tegin nüüd pahupoolele ruudustiku ära mõlemale poolele. Ja nüüd ma hakkangi siis neid ruute välja lõikama. Aga esiteks jätke see meelde, et jätke igast äärest vähemalt see üks rida. Seda ärge üldse nagu lõikuge, et hakkake umbes siit kohast lõikuma. Ja teisel pool saad moodi, et seda rida ärge üldse lõikake. Lõikake siit kohast neid juppe. Või noh, kõige parem oleks üldse, kui see pealmine tükk, mis käib siis lahti. Kui sa saad asju sisse panna, siit võib isegi nii palju jätta, et see oleks nagu ilusam siis. Ja siit siis hakkate neid ruute niimoodi välja lõikama. Kui te neid ruute välja lõikate, siis tuleb see ka meelde jätta, et mitte ei lõike seda tervet ruutu niimoodi välja selle joone järgi, vaid väiksem tükk. Kilest tuleb välja lõigata siis samasugused tükid nagu kui on ruudustikule tehtud, sama suur. Seejärel ma panin siis selle pealmise kanga koos selle kile kangaga panin peale ja panin nõeltega kinni. Ja mida rohkem nõelu panna, seda parem on, kuna see varestik ei tohi üldse nagu kuidagi eemale minna, et kui näiteks on plõdeta kuidagi niimoodi jääks, et see peab kõik vabalt olema. Ja nüüd ma siis traageldan kõik need niimoodi kinni ja pärast tõmblan nõmblusmasinaga. Näete, mul on siin kõik tehtud, teine pool on ka näha mõeldud. Ma kahjuks kustutasin need vahepealsed osad ära, kus mul oli traageldamise variant olemas ja kus ma õmblesin. Aga ma loodan, et te enam vähem teate, mida te tegema peate. Samuti peaksite te siis riidest välja lõikama sellised ribad, mida on siis vaja sangadeks.
et need pärast tuleb niimoodi ära keerata ja ära õmmelda. Aga seda ma näitan teile. Ja pikkuse valite ise, et ma teen natuke sellised pikemad sangad. Aga võib ka väiksemad teha või võib veel pikemad teha. See täiesti oleneb teist endist. Nii, kui te olete siis jõudnud sinna maale, kus ma olen käskin teile õmmelda, see on selline lugu, et te peate panema kinni need kiled, nagu koha kotti panete need riided, et kiled pool oleks vastamisi. Ja siis panema siit nõeldega ilusasti kinni. Ja õmblema natuke suurema õmblusvaruga. Siis need niimoodi kinni, ka see osa. Aga selle ülemise otsa jätke lahti, kuna see ju peabki lahti käima. Järgi seda ometi kinni õmmelge. Et see oleks ilusti lahti, kus te siis koti sisse saada asju panna. Ja siis ümbert ringi just need kiled kokku. Aga ärge seda riiet üldse nagu kokku või siia juurde õmmelge. See peab jääma nii, nagu ta on. Nüüd kui võtta ümbert ringi, nüüd need õmblused siis ära õmblend. Ja siis peab natuke ka ära lõikama, et see oleks nagu väiksem kui see osa. Ja nii, nüüd tahab siis ära keerata. No ma olen siin juba ära keeranud need ääred. Et see käib niimoodi, et ühe selle poole keeratate nagu siit niimoodi ära. Ja teise keerate sama palju ära. Nii et jääks nagu ära kaetult see. Moodi. Selle keerate ära, selle keerate siia selle kile peale. Ja siis panete siit nõela kelle kinni. Teki siit on mul rohkem aru saada. Et nagu see üks osa on keeratud selle peale. Selle on ka niimoodi ära keeratud. Nii et need on nagu vastamisi siit. Ja siis ka tõstab need ääred niimoodi siit üsna. Siit siis naerest võite ära omad ilusesti. Nii, veel te võite siis need ribad ka ära teha. Et algus keerate nii ära, siis keerate niimoodi ära enam-vähem võrdselt. Ja siis keerate niimoodi kokku. Ja siis saab panna siit nõeldega ilusesti kinni. Ja see äär tuleb ka õmmelda sellest poolest, kus see lahti on. Siit niimoodi äärest ilusasti kinni. Pärast tuleb ka keerata need ääred ära ilusasti. Ära õmmelda, et see oleks siis niimoodi okei. See oli siis minu tutorial sellest kotist. Et ma loodan, et te vähemalt midagi aru saite. Kuna ütleme nii, et ma rääkisin päris segaselt, kui ma nüüd selle video läbi vaatasin. Ja üldse, ma ei tea. Igatahes see oli mu esimene video, nii et ma loodan, et sellest ei ole nii suurt asja. Et kui ma valesti rääkisin midagi. Nii et see on siis lõpptulemus ja mis te nägite seal outfiti videotes. Ma olen seda juba paar korda kandnud ja ei ole katki läinud. Nii et see on päris vastupidav. Kuna ma ise arvasin, et võib-olla nagu see kile ja niimoodi võib katki minna. Aga siia ma ei ole läinud. Ainult need võivad natuke välja venida. Et siia midagi väga rasket ka kotti sisse ei tohi panna.
Aga eks avaldage siis oma arvamust ja äkki tuleb kunagi mõni video veel. Tšau!